One of these days, in their misadventure and juvenile escapades, injure or kill Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Rigathi Gachagua, that will be your last day in State House. Ĩtina wa ũla waĩ mũnini wa president na ũyu mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua kũmũkany'a President William Ruto kana mũtongoi ũmwe wa ũlei aũmĩwa kana kũawa, ũsu nĩw'o ũkethĩwa mũthya wake kwĩthĩwa State House. Yu President Ruto nĩwamũsũngĩa na kũweta ndesa kwĩtĩkĩla mũndũ o na wĩva athoesye Akenya wia na kana nthĩ ya Kenya ndĩsa ũlika ithokoonĩ. Ati wanasema ati Kenya itaisha. Kenya gani itaisha? Itaisha kwa vichwa vyenu. Nikiwa rais wa Kenya, mimi siwezi kukubali mtu yeyote kutisha Wakenya wengine. Hakuna mtu ambaye ako na ruhusa kutisha Wakenya ati Kenya itaisha, ati sijui nani atatolewa kwa ofisi. Hakuna mtu mtatoa kwa ofisi, na hakuna Kenya itaisha. Pengine nyinyi ndio mtaisha. Kenya si ya viongozi, Kenya ni ya Wakenya wote, na sisi wote ndio tutaamua vile Kenya itaenda mbele. Na wawache vitisho vya kutuambia ati sijui watafanya nini, ati sijui watasimamisha Kenya. Hakuna mtu ako na nguvu ya kusimamisha Kenya, ni Mwenyezi Mungu peke yake. Aineenea ndambũkanĩ yake ya maendeeo kauntinĩ ya Kisii na Nyamira, President Ruto ĩngĩ nĩwavũthĩĩsye atongoi ma ngalĩko ya ũlei, aiweta katĩ woo vai mũndũ wa kũsindana nake. Hakuna mtu mtatisha Kenya hii, si ndio? Ati wanasema, "Oh, sisi ndio tunaweza kuamua tutatoa rais." Mtatoa rais ya wapi? Kwani nyinyi mnanijua? Wale watu wananijua kweli? Nyinyi mkipima hiyo watu, iko mtu size yangu kwa hiyo group? Eh? Iko mtu size? Wale watu ni bure sana bwana. Wakikuja hapa, muwaambie watulize boli, wawachane na mambo ya siasa. Uchaguzi bado ni next year. Sasa ni kazi, siasa ni next year. Kavindanĩ kau, President Ruto nĩwaweta atongoi aa ma ũlei mai na mũvango o na ũmwe wa kũtethya ene nthĩ, nakyo nĩ kũtwaĩsya ũteti wa ũkavila na kĩmena, syĩndũ ila waweta ii na mwanya vaa Kenya. Na tumekubaliana, hatutaki siasa ya chuki, hatutaki siasa ya ukabila, tunataka siasa ya umoja, ya kuunganisha wananchi na kupanga maendeleo ya taifa letu la Kenya. Tumesikia wale watu wanajaribu watu kushindana na mimi. Mumesikia ajenda yao? Wakikuja hapa wanaongea barabara, wanajua vile ya kupanga reli, wanajua vile ya kupanga soko, wanajua vile ya kupanga hospitali. Ati kazi yao ni mambo ya ukabila, mambo ya chuki, ati one term, Kasongo, sijui must go. Ngilivoti ya Vilingi wa Mauvoo, nĩtwa Susan Kavili. Ndambũka ĩsu ya President Ruto ĩla ĩmbetanĩ ĩsu ya Gusii nĩ ya mĩthenya ĩna, na ũmũnthĩ nĩw'o mũthenya wa kelĩ. Ngwatanĩo ya atavany'a vaa Kenya ĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wayo Archbishop Raphael Kituva wa kanisa wa GNCA nĩyakũlya vethĩwe na ndaĩa katĩkatĩ wa ateti kuma ngalĩko syonthe, aiweta kana mwĩkĩanĩsyo wa ndeto ũla ũendee katĩ wa President William Ruto na atongoi ma ũlei ti mũseo kwa nthĩ ya Kenya. Aineenea kauntinĩ ya Makueni, Kituva ĩngĩ nĩwakũlya atongoi aa maekane na ũteti wa kũaany'a Akenya vamwe na kũũngamya ũteti wa tene wa ũnyuvani wa mwaka tũendete. Mũlei Mũlinge na livoti ĩĩ. Maineena matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ ya ndongoi sya ĩkanisa ũla ĩngĩ nĩwe Archbishop wa makanisa ma GNCA vaa Kenya, Archbishop Raphael Kituva. Atongoi aa nĩmaelesya vata wa ngalĩko syelĩ sya kĩũteti vaa nthĩ ya Kenya kũola muutĩa ũla syũkĩlĩtye wa kĩũteti vamwe na mbumangano. Huo mwelekeo ambao tumesikia rais mwenyewe anasema, anatusi watu wale ambao amepewa kuongoza vikali, vikali sana, na hata hao wenyewe wao wanamtusi ni kama si kiongozi. Huo ni mwelekeo mubaya sana, sana, sana. Na Mungu, hata shetani sidhani kama atapendezwa na huo mwelekeo, maana shetani ni mwerevu. Kwa hivyo hii njia tunafuata sasa italeta vita baada ya uchaguzi, na hata kabla uchaguzi haujafika italeta vita mapema sana. Na wale watu wanaleta shida si wale viongozi wanatamka, ni wale wanasikia akitamka, wanaenda kutengeneza njama za kuhujumu wale wengine. kivita, kurusha mawe na mambo mengine, kuchoma nyumba na mambo kama hayo. Kwa hivyo, kama kiongozi, nimekataa on behalf of the Kenya Clergy Alliance, on behalf of the Good News Church of Africa, on behalf of the House of Bishops, nimekataa huo mwelekeo kabisa, na tumekataa kikamilifu. Kwa hivyo, huo mwelekeo uishe na uishe mara moja, ni mwelekeo mbaya sana. Atongoi maenda ndongoi sya kĩũteti kũnengana ndaĩa na kũta sera kwa ene nthĩ ĩndĩ ti kwĩkanĩsya ndeto sya ngavana. Kila kiongozi aheshimu mwingine, kama vile tu viongozi wengine, kama tumeona kwa wanasiasa vile wakipiga kampeni, wanapiga, wanaongea kejeli kabisa. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba viongozi sasa kutoka saa hii msipigane na msiongee maneno ya siasa ya matusi, na mjue ya kwamba bado tumebakisha siku nyingi tufike wakati wa kampeni. It is very early. Saa hii ni mapema. Kwa hivyo tunaomba hata siasa saa hii siachane nazo kwanza, watu wafanyiwe kazi na Mungu atawabariki. Mũtongoi TV kuma Wote kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ngwatanĩo sya kũtetea ene nthĩ Mombasa nĩsyookĩlya kĩũũyũ ĩũlũ wa kwongeleka kwa nduuthĩ sya kĩũteti vaa Kenya, maiweta kana kethĩwa ĩtambya ĩyooswa na mĩtũkĩ, nĩvatonyeka ithokoo ikakũsĩĩwa. Ngwatanĩo ithi kwa vamwe nĩsyaumanĩa syĩko sya kũvithũkĩwa, kũvinyĩĩwa, vamwe na kũtũmĩa mbũlĩli kũlwa nduuthĩ mbũmbanonĩ sya kĩũteti na kũete ikw'ũ, wanango wa malĩ, vamwe na kwĩkĩa ene nthĩ via. Angelina Musee na livoti ĩno. Makundi aa ma kũtetea haki sya mwene nthĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩmaumanĩa vanene nduuthĩ na ithokoo ila syĩthĩĩtwe ikũsĩĩwa mĩkutanonĩ ya kĩsiasa. Maiweta kana vena vata wa matambya ala maĩlĩte kwoswa kwĩ tene nĩ kana kũsiĩĩa ũvungũlu wa mũuo vaa nthĩ ya Kenya. What we are seeing is not ordinary political competition. It is a dangerous descent into organized chaos marked by escalating verbal abuse, physical attacks, intimidation, and systematic use of hired goons to silence dissent. In the last few days alone, this violence has resulted into gross human rights violations, including loss of lives and destruction of property worth millions. Nĩmakũweta kana kavindanĩ kala kwakũsĩĩwa ithokoo ii na kũtũmĩa makundi ma kĩũng'endilĩ kũvalany'a mĩkutano nĩ kumana na ngusanĩsyo sya kĩũteti, ene nthĩ nĩmo maũmĩaa na kũkũsĩĩwa kwa wasyo wa mali. Miongoni mwa mambo ambayo tumeweza kushuhudia pia ni kwamba matukio ya kisiasa yametoka kwenye siasa na yameweza kuingia katika familia, ambapo wanasiasa wameamua kuvua nguo za familia zao. Familia za wanasiasa zimewekwa hadharani, zimeweza kushambuliwa na kutusiwa bila kujali ile privacy ya hizi familia. Vurugu katika sehemu tofauti tofauti ambazo tumeweza kuweza kuhusika, sio kwamba katika sehemu za rallies peke yake ambazo ni za wanasiasa na mikutano ambayo ni ya kisiasa, bali vurugu zimeweza kuelekezwa katika sehemu za kuabudu, katika biashara binafsi ambazo ni maclub na mahoteli, na pia vile vile katika streets. Ukiangalia, kulikuwa na vijana ambao ni wahalifu, wanafanya uhalifu katika sehemu hizi, ilhali tuko na vyombo ambavyo ni vya usalama. Kavindanĩ kau yu Akenya nĩmakũlw'a maikatĩkĩle kũtũmĩka naĩ nĩ ateti, ĩngĩ maovisaa ma volisi maikũlw'a kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũmasiĩĩa ene nthĩ na ala makonetw'e na ithokoo ii mavikĩĩe osewa matambya ala maĩlĩte ma kĩ-mĩao. Kenya haiwezi na haipaswi kutolewa sadaka kwenye madhabahu ya tamaa binafsi za kisiasa. Tunakataa kuruhusu kundi dogo la wanasiasa wanaosajili kuivuta nchi kwenye vurugu na uwezekano wa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Tunatoa wito kwa Wakenya wote kukataa vurugu, kukataa kutumiwa vibaya na kusimama imara kulinda amani na demokrasia. Wale wanaofadhili na kupanga vurugu si wazalendo, ni maadui wa wananchi na wanapaswa kushughulikiwa ipasavyo. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Viva, comrades, viva! Viva! More power! Minista mũveanĩ wa mwaki na mauta Opiyo Wandayi nĩwasũngĩa ũkũlyo wa kũsukumwa atie wĩa kumana na kĩlĩngĩsĩ kya mauta mate mavikĩu iwango ila syaĩlĩte ma lato wa silingi bilioni 4.8, na vala waweta kana vai kĩtumi o na kĩmwe kĩtuma atia wĩa na kana ũkunĩkĩli nũũmwĩthĩa ate na mavĩtyo. Wandayi eweta kana o na kũtw'ĩka Kenya nĩyĩendee kũkũsĩĩa ũnyivu wa mauta, mũvea wake nĩwĩkĩte kĩla kĩtonyeka na kũĩkĩĩthya kana kwĩna mauta, vala ĩngĩ waumya ũkany'o kwĩ athoosya ma mauta ĩũlũ wa kũmavitha mwaka mweũ na maũvoo. Minista mũveanĩ wa mwaki Opiyo Wandayi nĩwalũlũmĩĩlya kana nde na kĩtumi kya kwĩthũkanga kuma ovisinĩ, o na kũtw'ĩka amwe ma atongoi na ene nthĩ methĩĩtwe maisukumĩĩsya atie wĩa ũkunĩkĩli wa kĩlĩngĩsĩ kya mauta ma lato wa silingi bilioni 4.8 wambe kũthela. The public wants to know why three senior energy officials that report to you, why they have resigned, and the public would like to know, why do you think you should continue in your role? No. When all is said and done, when all is said and done, in the final analysis, clearly there is no reason to stop me from continuing to discharge my duties as Cabinet Secretary for Energy and Petroleum. Aineena avikĩte mbee wa nzama ya mwaki mbungenĩ ya katĩ, Wandayi nĩwumbũla kana ndaneekonw'a nthĩnĩ wa ũthooi wa mauta asu, kĩndũ kĩla kĩnatumie amwe ma maovisa mũveanĩ ũsu wa mauta matia wĩa. And for such a sensitive product, I thought the approval should be done at the highest level in the ministry, which is your office. Are you saying that you are never privy to all these things, Waziri? The method, the procurement of this particular vessel or consignment was recommended by a technical committee. Honorable Chair, of course, the PS in his wisdom did approve it. Up to this time, we had no idea that this thing was outside G2G. Yeah. None of these guys, I think, was aware that this thing was outside G2G and OTS, as established by the law. Minista ũũ yĩngĩ nĩwaweta kana Akenya maikethe na nzika sya ũnyivu wa mauta, ayumbũla kana matangi ma Kenya Pipeline mena mauta matonya kũtũmĩka vandũ va ĩlungu ya mĩthenya 14. As at today morning, for PMS, that is Super Petrol, we have got 183,318 cubic meters in our stores and the pipeline. For DSL, we have got 152,760 cubic meters. And for Jet, 113,575 cubic meters. Fuel that is enough to last this country for very many days to come. Our international oil companies, Honorable Chair, despite the difficulties they are experiencing, have assured us that they will not falter, they will not fail in delivering their products. Anybody out there in the supply chain who may want or attempt to create artificial shortages, please, let them know that the law will deal with them appropriately. Mũvea wa kũthũngũlũla mathooa ma mauta, EPRA, ũikwatĩw'a kũtangaasa mathooa meũ ma mauta mũthenyanĩ wa ũnĩ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta mwaka mweũ. O na ĩtina wa minista mũveanĩ wa mũuo wa nthĩnĩ, Kipchumba Murkomen, kwathana kana mũvea wa ũseseei nũkũtumany'a mũuo isionĩ sya Mwingĩ kumana na ũvũngũlũ wa mũuo ũla wĩthĩĩtwe isionĩ ii kwa myaka mingĩ, yu ene nthĩ ma isio sya kwa Kamari wodinĩ ya Syĩkũlũ, Mwingĩ ya ĩũlũ, nĩmaendee na kwĩkala na wia wa kũvithũkĩwa nĩ aĩthi ma ngamĩle kuma kaunti mũtũi ya Tana River na ala methĩĩtwe mayĩĩthya ngamĩle mĩũndanĩ ya ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ na kũete ithokoo ila itumĩte amwe ma ene nthĩ matiwa nĩ thayũ na angĩ kũthama mĩsyĩ yoo. Maineena na Vilingi wa Maũvoo, ene nthĩ aa meweta wĩkwatyo woo wĩthĩawa mĩũndanĩ na yu malĩu moo nĩmanangĩtwe vyũ nĩ ngamĩle na vena wia woo kwĩkũmbĩlwa nĩ nzaa. Osea Kĩmanzi nũvikie kwa Kamari na atũmbanĩsya ĩlivoti. Maineena na vilingi wa maũvoo, ene nthĩ aa kuma kĩsionĩ kya kwa Kamarĩ, Sikuru Mwingi ya ĩũlũ, meweta kana mendee na kwĩkala na wia wa kũvithũkĩwa nĩ aithi ma ngamĩle kuma kaũndĩnĩ mũtũi ya Tana River na ala methĩĩtwe maĩthya mĩũndanĩ yoo. Maiweta kana melasimĩka kwĩĩkĩa ũsesei mo ene ĩla meũthũkũma mĩũndanĩ. Twĩ na wia wa Kĩsumalĩ na Akamba nũndũ wa mũũkano ũla wĩthĩwa wĩ vano. Na mũũkano ũsu wĩthĩwa wĩ vano, ĩtũkĩlya silikalĩ vinya ĩthĩe nĩyatũsavoti mũno, nũndũ kĩndũ kya mbee nĩkĩ, oku twĩ vano, twĩthĩĩtwe tũkaĩtwe andũ maitũ maingĩ mũno. O wĩ o vo, ene nthĩ aa nĩmongela na kũweta kana kumana na mbua mbingĩ ĩla ĩendee na ũkũsĩwa isionĩ ii, manaĩ na wĩkwatyo na lĩu wa mĩũndanĩ, kũkwata lĩu woo wa kĩla mũthenya. Yu maiweta kana wĩkwatyo ũũ nĩ mũkw'ũ kwa kwĩthĩwa ngamĩle siendee na kwananga lĩu woo. Ithyĩ Akamba tũvalĩwa mũũnda witũ, nĩkyo kĩsomo kitũ, nĩkyo ndikirii yitũ ĩla tũsũvĩlĩtye. Nĩkwĩthĩwa amwaitũ maingĩ mayasoma na matũmĩaa mĩũnda ĩsu yoo kũĩma nĩ kenda makwate mbesa, masomethye syana syoo sitw'ĩke alimũ, matw'ĩke kĩndũ kĩseo vaa ĩũlũ wa nthĩ. Kwoou kwa kĩtumi kĩu, ithyĩ twĩ na ĩma, ĩtũnemie, na twĩ na twĩketha, nĩkwĩthĩa kũkethĩa na nzaa mbingĩ. Ethĩa serikali kĩndũ kĩmwe ĩkĩsisya na kũkyosea hatua kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Lĩu nĩwananie na iia, na twĩsĩ tũkoketha iia kana tũkoketha lĩu. Nĩtwesũva serikali ĩw'ĩe kĩĩo kya andũ ma kwa Kamarĩ. Na ene nthĩ aa yu mayĩsũva mũvĩa wa ũsesei kwosa matambya ma mĩtũkĩ kũtumany'a mũuo isionĩ ii. Serikali nĩyeke kwona Mũsumalĩ ena maana kũvĩta Mũkamba. Ithyĩ Akamba ĩtũkwenda ũsaidizi mũseo vyũ. Wĩse kwĩthĩa ethĩwa ta mũndũ wooawa nĩ Mũsumalĩ, Mũsumalĩ ũsu natĩanĩo nake ona athi va, athi ũlatw'a. Kũlĩ ng'ei sitũ syũthi ũlatw'a kya ng'embũi, olatw'a ku ona athi kũla mboka nĩ wana wa Somalĩ. Na ĩthi njeshi yu yonthe nĩtũmwe vaa, na Kenya Police monthe methĩa mothyũlũlũka vano, na tũkwĩsũvana, nĩkwĩthĩa ĩvinda ĩla tũnakwatiwe nĩ thĩna, NPR ma kwa Kamarĩ nĩmo manatũtetheeisye. Twĩvoya serikali na kũmesũva membawe andũ ma NPR ya kwa Kamarĩ, nĩkwĩthĩa ũkethĩa mataneĩ vo, ethĩ ithyĩ tũnaminiwe na Asumalĩ. Kavindanĩ kau, nake Joseph Musili, mũtongoi kuma wodinĩ ĩĩ ya Sikuru, aikũlya mũvĩa wa ũsesei kũtũngĩĩa ngalama ya ala manangĩĩtwe mĩũnda yoo nĩ ngamĩle, na kũĩkĩĩthya kana matambya ala mekwoswa ma kũtumany'a mũuo isionĩ ii mainekeea ngalĩko ĩmwe ya ene nthĩ. Ũu nĩtũkũlya value ya ngamĩla ya Mũsumalĩ, naitũ value ya mũndũ, na value ya mũũnda ta ũyũ mwene ataĩma nũndũ wa Mũsumalĩ, waĩthw'a nĩ ngamĩla, wĩse kwĩthĩa nĩwakombesĩtwa. Nũndũ lĩu ũno nĩw'o mwanake ũũ ũtengemeaa kũtwaa syana sukulu. Lĩu ũno nĩw'o mwanake ũũ ũtengemeaa kũĩthya family yake, na syĩndũ syake syonthe atengemeaa mũũnda ũno. Na last season, nĩtwĩsĩ kana kwĩ naĩmwe nesa nũndũ wa ũnyivu wa mbua. Kĩĩo kya ene nthĩ aa yu kĩũka mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa minista mũvĩanĩ wa mũuo wa nthĩnĩ wa nthĩ Kipchumba Murkomen kwathana kana silikalĩ nĩkũtumany'a mũuo isionĩ ii sya kwa Kamarĩ, Itimba Ithei, wodinĩ ya Sikuru Mwingi ya ĩũlũ, o ũndũ ũmwe na isionĩ sya Katumba, Nguni, Mwingi ya katĩ. Hawana askari. Hapo kwa Kaliti na Katumba, nimeongea na IG, tutaleta formed up units ya GSU na RDU wakuja sehemu hiyo, ndio wasaidie kufanya patrol kwa wakati huu. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kwa Kamarĩ, Sikuru, kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ya ĩũlũ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Osea Kĩmanzĩ. Ĩvindanĩ yĩĩ, ũandĩkĩthya wa kula ũendee kũtwaĩwa isionĩ sya ndũanĩ, amũika nĩmakũlw'a maendee na kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kũtũmĩa ĩvuso yĩu nesa. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa kyama kya KANU kauntinĩ ya Masakũ, mũtumĩa Peter Thuva, nĩ kana yĩĩ nĩ ĩvinda ya mbaĩ ya Mũkamba kwosa kula kwa wingĩ na kweteela kumya ũtwi mũseo ĩvindanĩ ya ũsakũani mũnene, vala ĩngĩ waendeea kũkũlya ateti kũtwaĩĩsya ũteti wĩ na ũima, aiweta ũteti nĩ kũta sela, ĩndĩ ti kũũkita. Daniel Mwangala nũkũelesya. Nĩ kĩvĩlo wa kyama kya KANU vaa kauntinĩ ya Masakũ, mũtumĩa Peter Thuva elesya kana yĩĩ nĩyo ĩvinda ya mbaĩ ya Mũkamba kwĩtha yĩ ũsumbĩnĩ, ndakũlya amũika kũendeea kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kũtũmĩa ĩvuso yĩla yĩkĩtwe nĩ nzama ya ũsakũani na mĩvaka kwosa kula. Ningependa kuuliza watu wa Machakos Town, tunataka hawa watu wa Machakos wajiandikishe sana kwa kura, maana uchaguzi wa 2027 unataka watu ambao wachaguliwe, watu waaminifu. Hata kama ni kijana, hata kama ni mzee, lakini mtu ambaye anajua ni kitu gani kilifanya achaguliwe. Maana wakati huu Wale watu tumewachagua, hakuna lolote wanatufanyia. Kwa hivi nauliza wananchi wote, tafadhali, watu wa Ukambani, tuchukue kura tukijua tunafanya nini na tunangojea nini. Tumetoa makaratasi ya kusaidia watu wa IEBC kukusanya watu kila mahali kwa ward hapa Machakos Town, ili watu wapate kusoma, wajue mahali gani watachukulia kura. Kwa mfano, kama hapa Mumbuni North, tumepeana makaratasi kama hii inaonekana, tunaweka kwa manyumba, kwa vituo, watu wajue mahali gani wanaenda kuchukulia kura. Kwa hivyo nahimiza vijana wote waende wachukue kura, na kama wewe kipande yako haujachukua, nenda uchukue kipande. Kuna vipande vimelala hapa kwa Huduma Center na vingine kwa machifu. Kama unajua ulichukua kipande na hujaenda kuchukua, tafadhali nenda chukua kipande yako. Ĩvindanĩ yĩu, no waendeea na ũthuthya atongoi matwaĩĩsye ũteti wĩ na ũima, na kũweta kana ngavano sya kĩũteti kana kũtũmĩa kaũ kũyĩsa ũtethya ene nthĩ, ĩndĩ kĩla mũndũ nũaĩlĩte ũta sela syake kwĩ ene nthĩ mamwĩtĩkĩle kana mamũlee. Tunauliza, siasa si kupigana. Siasa watu hupigana na mdomo. Unashambulia mtu na mdomo, na kesho mnakunywa chai pamoja. Lakini siasa za kuvizia mtu, kutwanga mtu, na mtu ni kiongozi, hiyo hapana. Ũũ ũko ĩvindanĩ ĩla vyũvĩ ya ũteti ĩendee na ũkũsĩĩo vaa nthĩ ya Kenya, atongoi na ene nthĩ onthe maendee na kwoneka mayĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene wa mwaka twendete. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa maovisi ma KANU, kauntinĩ ya Masako. Na mũthya nĩ kana mũũngamĩi mũnene wa ward sya Kangundo na Matũngũlũ kauntinĩ ya Masaku, ũla nĩ Moses Mĩtaa, nĩwenda ene nthĩ kũtũmĩa nesa walany'o ũla ngavana wa Masaku, Mwandu Wavinya Ndeti, wambĩĩie wa kũthengeesya kwĩ ene nthĩ maovisa ma kũandĩkĩthya ene nthĩ mavalũa ma vata ta ma kũsyawa, ivandĩ na kadi sya kũkũna kula. Mĩtaa aineenea ovisinĩ wake kũya Tala nĩwaweta kana mavalũa aa, na mũno ivandĩ na ma kũsyawa kana ma syana kũsyawa, methĩĩtwe thĩna mũnene kwĩ ene nthĩ, na aingĩ makuaa ĩvinda yĩasa kũmakwata, na wĩthĩwa wĩ unĩko mũnene mũno kwoo yĩla meũkwata kana meũmakwata isionĩ sya ndũanĩ vate ngalama, kwa kwĩthĩwa ngavana wa Masaku aithĩnĩkĩa ũito ũla wĩ vo. Boni Mũtĩsya na ĩlivoti. Moses Mĩtaa nĩwamenda ene nthĩ kũtũmĩa ĩvuso yĩĩ na kũkwata mavalũa ma vata ala ene nthĩ matũmĩaa ngalama nene kana ĩvinda yĩasa kwĩsa ũmakwata isionĩ sya ndũanĩ. Mwandu Wavinya wa Ndeti nũvikĩie na kwambĩĩsya kũthuthya endwa ma Masaku yonthe makavikĩie kwĩyĩandĩkĩthya ala matakũnaa kula, ala mate na ivandĩ makavikĩie na kwosa ivandĩ kwĩsĩla maovisinĩ maitũ ma kaunti, ala nĩ ũkũngamĩĩa ma ndĩvi ila syĩtha iĩvĩthw'a mũndũ ĩla ũkwosa kĩvandĩ. Nũendee na ũvangĩthya ovisi wa birth certificates ũkavikĩe na kũthiũũka kũu ndũanĩ, level ya wards, nĩ kenda makavikĩe kũtetheesya andũ maitũ kwosa birth certificates kuma syĩkalonĩ ila methĩawa mate kũthi, mateũtina maendete Masaku. Aiweta kana nthĩnĩ wa ward syonthe sya kaunti ya Masaku kwĩ maovisa kĩvathũkany'o methĩwa maithiũũka kũkomana na ene nthĩ kũmanenga mavalũa aya, na ala matonya ũvingĩa maũndũ ma vata ta ĩseso ya kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura, syĩvo ivandĩ ila ene nthĩ mateleethĩwa nasyo. Nĩenda kwĩsũva mwene nthĩ wa Masaku e vala ũĩ ose ĩvuso yĩĩ ya ngavana Noito, ũla wĩthaa ataaosa birth certificate, onetha nĩ mũndũ mũima, akavikĩe na kwĩyumĩlya na kwosa. Ũla ũteyĩandĩkĩthĩtye kũkũna kula, nĩmwĩsĩ mwaka ũkĩte nĩ mwaka wa kula, akavikĩe kwosa kura, na nũndũ maovisa mekũka mũvaka vala moseaa. Ona ala metha meyĩandĩkĩthisye kwosea kũasa, mai makavikĩe na kũtũnga kula syoo mũsyĩ. Kwoou, vai maana ya mũndũ kwasya ndakũna kula nũndũ nde voters card, kana ndeyĩandĩkĩthya ũkũna kula nũndũ nde kĩvandĩ, kana nde birth certificate. Ona ala mena syana syĩ masukulu ĩmwĩsĩ, kaivikĩa kĩwango fulani, ĩ lasima kethe kena birth certificate. Osai ĩvuso yĩĩ, ngavana ũmũnengie nĩ kenda mũkavikĩe kwosa mavalũa asu aũngamĩĩte mavata ala waĩlĩte kũũngamĩa nĩ kenda mũkavikĩe kwosa mavalũa ala mekwendekana. O ta ũu nĩwaweta kana nĩmeũneenany'a na makivũ isionĩ syonthe sya ndũanĩ kũĩkĩĩthya kana amũika ala meandĩkĩthĩtye ivandĩ nĩmasyosa kwĩthĩwa mbingĩ ikuaa mavinda maasa maovisinĩ. Nĩtũkwĩtha tũikwatĩanĩa na maovisi ma chiefs na assistant chiefs. Etha ve andũ moosie ivandĩ, mausũisye ivandĩ na mayaaĩsa osa, angĩ kwĩtha mataatavw'a kana ivandĩ syoo nĩsyaumie na vala syĩ. Kwoou nĩtũũtũmĩa ĩvuso yĩĩ, kyumwa kĩĩ na kyumwa kĩla kĩngĩ, tũtangaasĩe ene nthĩ ala ivandĩ syoo syĩtha syaumie na syĩ maovisinĩ ma chief, tũtetheesye department ĩsu ya chief's office kũtavya mwene nthĩ kũla meũvika na kwosa ivandĩ syoo. Nĩtũũlilya tũkwatĩanĩe namo, matũnenge masyĩtwa ma andũ endwa ala ivandĩ syoo syĩ maovisinĩ moo, nĩ kenda tũkavikĩe na ũmamantha, tũtetheanĩsye kũthũkũma wĩa ũsu. Kuma Tala Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Kĩlungu kya mũka nĩkĩendee, nĩngwĩtha ndĩsyokethya na maũvoo ala me mathangũnĩ, ĩthangũ ya Daily Nation na ĩthangũ ya The Standard ĩtina wa ndatĩka o nini. Kwoou ndũkathi vaasa.